lu fua pe a kau fa mau pe mo taha ko ia ai haka te ki pe mo te unga I he kau tau olunga tokolahi ko I he funga Stacy he taimini ai kau fai wa ai Oholei Beach Resort pe me lavenga tonga ko e kau hiwa ko nau he funga Stacy malo apito si mana kau mafoke kau ngawe ko ia o Oholei Beach Resort me lavenga tonga ai popo fa hoko I he ngahi ta ukoto ape ki he wike katoanga ko ia o wike hei lala Mau kata ki o paspasi mai he kau taulunga tolahi ko ia pe me he Oholei Beach Resort pe me lavenga tonga fa pito hona teunga I he efia fini Kau whewhine e toko whānau te unga lanu kula lo venti pe a tāpeki ai ai sila o tonga. Pe whoki o nau pule oto mo nau teki o ko tāipi ai ai whoi kolosi ka koe fuka o tonga. Toko whae whunga Stacy koe kau tau olunga toko lahi e ni ai matātahi Oholei pe koe Oholei Beach Resort me lavenga tonga. Whahoko nau whapapani he taimi. Penu poli mo alan flop.
he matatahi ko ole, ko he fumaka ko ahoia, pamalo atu si mana malo apito. May matatahi ang may generation na kanto ang iyang malo artista laban na yung kampay na ang hina. O kau mai ki he popo, ki he whiau hi floor show, o e whia whini. Ko e whaiva whaos fokia a Oholei Beach Resort, ki he whia whini, he whaiva tui whio.